Kaingatan. Han, ngitu jua padahal ngitu bagus. Artinya aku bertawakal kepada Allah, tiada kuat, tiada kuasa, hanya Allah nang kuasa. Ngitu ngarannya termasuk daripada anu, Bu, munajat takarub, artinya menyerahkan diri kepada Allah. Seperti tawakal, mahabbah. Mahabbah tu ngarannya bula cinta lawan Allah. Rida dan lainnya. Rida sudah nang apa nang ditantuakan Allah. Cuma minta nang kada bagus tu minta cabutakan. Bila diberikan Allah umpamanya bula rezeki sedikit, ya Allah, banyakiakan kami handak baibadah. Boleh kah, Bu? Boleh. Bula magar bahkan disuruh. Bila baibadah pina, ya Allah, rajinakan ini perbuatan pian. Bila kita kulir bula sembahyang, ya Allah, rajinakan ini pian jua nang manantuakan pertolongan daripada pian. Nang itu artinya bula banyak kaya kias-kiasnya, pian haja lagi mangias. Padahal asal tujuannya kepada Allah jadi ibadah. Umpamanya bula melihat manusia, makhluk Allah boleh, ulahan Allah boleh, ciptaan Allah boleh, perbuatan Allah pun boleh. Lalu pian nang mana nang pian pilih nang asa nyaman? Bila kita handak baibadah, oh, ngini yang apa? Pertolongan Allah. Habis sudah Allahu Akbar. Bejikir, oh, ngini membesarkan Allah. La ilaha illallah. Baca Quran, bepandir lawan Allah. Lalu ngapa? Beapik membaca. Baca salawat, di situ ngapa? Ingat hati bahwasanya ngini mengagungkan Nabi. Lalu kita membaca salawat beapik-apik. Jangan sambil bahunjur, jangan sambil kuriakan, karena mana ini sama lawan mengagungkan Nabi. Kalau baca Quran bapandir lawan Allah, beapik, beadab. Amun kita ini bula bapandir, mun kaya kita ini kekurang labih. Ini nang dihadapi raja sekalian raja. Nah, itu lalu kita apik. Nah, apa jipin apik, bukan lemah lembut kah kadanya, bagus jua, cuma kebanyakannya urang baudu dulu, menghadap kiblat, menutup aurat, banyaki badoa, karena mana di situ hanya berhadapan lawan Allah. Makanya di situ buhan nang bagus munajat kepada Allah ini sepertiga malam. Nang kedua, waktu ari hujan. Itu doa pian diijabah oleh Allah. Kenapa? Ari hujan tu bula datang daripada rejeki Allah menurunkan di langit. Rejekinya liwat daripada ari hujan atawa dihambur daripada Mikail. Meskipun kadada hujan wara banyu banar inya, banyu tu maksiatnya besar. Pian buat dituruni Allah umpamanya duit saka anu sa kaya rumah, takana awak bamatian. Tapi mun kaya banyu haja kada papa. Banyu itu bisa menyebar ke mana-mana. Makanya di sini ulun ulang, Bu, sangka baik lawan Allah. Bila Allah mendatangkan hujan, ujar pian ngini Allah handak memberikan aku rajaki. Mandatangakan panas, Allah handak memberikan aku barajaki. Ngitu ngarannya sangka bagus. Jangan sangka nang kada, bila kita sangka nang kada bagus, jadi apa di situ, Bu? Jadiakan daripada dosa. Rida dan lainnya ketentuan daripada Allah, semua itu tentulah oleh Tuhan. Sini pula, seperti tawakal ada di diri kita, mahabbah, cinta daripada di diri kita, rida, ketentuan Allah ada di diri kita. Semuanya itu tuntutan oleh Tuhan. Arti tuntutan, dituntut bila pian kada kaya ngitu kena jadi dosa. Bila betawakal lawan manusia jadi dosa. Bila cinta lawan manusia lawan Allahnya tadinding jadi dosa. Rida lawan manusia lawan Allah kada rida, bedosa, dosa jua sama urang kaya urang bababari, Bu. Rida ngapa ngini ingat, oh, pemberian Allah. Terima kasih kepada manusia, syukurnya lawan Allah. Gitu. Dan lagi oleh Tuhan, supaya hamba mengerjakan di dalam dunia ini. Oleh itu, Bu, handaklah dipersungguhi. Handaklah di sini bila kita di dunia ini dipersungguhi dengan diutamakan mengerjakan wirid. Oh, jadi pian wirid nang mana? Iya, amalan. Amun kawa bula ada Sehari-sehari ini pian amalan napa jar pian? Tasarah pian haja amalan, amun ulun julung kalau pina kabanyakan, ulun dikit kesedikitan, jadi pian nang mana asa nyaman, asal ada wiritan. Amalan, imbah ngapa boh, imbah sembahyang subuh kah, imbah sembahyang magrib kah, imbah isya kah, pokoknya tabila, cuma jadi nang bagusnya tabila, nang bagus tu pula maksudnya rutin, arti rutin tetap, tetap. Bila imbah magrib, imbah magrib tatap. Bila imbah isya, imbah isya, ngitu cuma ada jua kadang-kadang ngaran kasibukan. Aku jua manyaluh kada kawa baamalan nah, manjagai mama di rumah sakit. Kada kawa tabacai lagi, paksa tabila pian taduduk kena. Nya nang kita amal ni nang ngalih pula bila pakai buku. Bila tatinggal buku lah kalipus-kalipus tu. Nya kada hafal lagi. Tapi bilanya jikir, kawa haja di mana kah andaknya. Ya kalo bang kaya qul huwallah itu nah, baudu kah, kada kah, di rumah sakit kah, di mana kawa haja. Bila kada pakai tasbih, lawan tangan kawa haja. Ah, nyaman kalo bilanya nang jadi hafalan nyaman. Tapi amun babuku ngalih. Pian pinya maamalakan Quran, kawa haja jua. Coba talimpat-limpat pang belah Quran ngitu kan ada urutannya, baurut sampai tuntung. Tapi di pina aku ja kada tabaca, ya qul huwallah Quran jua. Fatihah Quran jua. Qul a'udzu birabbil falaq Quran jua. Sama kaya dalail, buat dalail itu banyak. Di pian ngapa? Aku ja dalail kada tabawa, rancak tatinggal. Baca salawat biasa. Nya bila salawat termasuknya tu mengagungkan daripada Nabi. Biji pian nang bagus ngapa amal? Ya tadi amalan itu nang rutin lawan pas waktunya. Ya apa aja tasbih nang bagus? Julun tasbih ini kada perlu larang, nang penting amalannya. Si tasbih baharaga 200 ribu, sakalinya tagantung banar. Nang penting picikannya tadi, walaupun tasbihnya murah amalannya. Baju pang nang paling bagus, Bu, baju takwa, walaupun buruk, walaupun murah, tapi takwanya ngitu nang dipandang Allah, bukan belararangan. Amun kita handak larang belarangan, itu lain pulang pula, itu di luar daripada ibadah. Ini dasar bujur, bila kebanyakan ini bila ilmunya kadada, bila kita nukar baju, lalu handak maarayakan. Nah, gugurnya ngapa, Bu? Jadi ria, jadi dusa. Jadi jipin mun kaya ini ja kada aku nukar baju puga, ingatakan ini barian Allah, mensyukuri barian Allah. Sekira aja urang nang melihat aku kawa nukar kaya aku, kada apa-apa lagi. Ha, diniatakan kaya itu benar, bulaatnya digegelingsirakan. Amun pian aku ja tina, maksudnya munnya kada beilmu, Bu, dasar kaya ngitu. Ulun haja lagi dulu, Bu, bila hari raya katuju baju puga-puga. Manampaiakan pang. Nya kakanakan kurang labih, tapi amun pian tuha, dasar kada bulih ditatampaiakan. Bulih manampaiakan baniat dalam hati, mudah-mudahan ni pambarian Allah, mudah urang kawa manukar kaya aku. Ha, bisa. Amun ada nang pina buruk urang boleh dibariakan jua. Banyak kada tapakai pang. Nah, dihitung-hitung urang tapakai kada. Ujang manyotoh tu kada tabari lagi. Inya dibari wadai, manang dimakan sidin, dibariakan sidin ka lain pulang. Kada handak mambari sidin ja, sidin pina garing mamakan di aku, napakah? Lalu urang jara buai mambari. Nah, ngitu kita. Jadi mun pian handak mambariakan ka lain, disambunyi ai. Sakira urang jua, kalu pina dibari urang nang lebih daripada tadi, bukan kita handak minta, kada bulah, ngitu ngarannya disebut silaturahmi, tandanya berbaik-baikan ngitu. Diutamakan mengerjakan wirid, yaitu barang yang didatangkan Tuhan ke batin hamba daripada pengenalan. Jadi wirid itu gugurnya pula pengenalan dan ilmu rahasia yang tidak dipelajari daripada guru. Nah, atau perkara yang menyalahi adat. Jadi wirid itu kena timbul maunahnya. Maksudnya nang kada dipelajari diri guru, kebanyakannya bula ilmu maladuni atawa ilmu tu tang pina bin berkat daripada wirid, ibadah tu berajin, maunah tu timbul berkat daripada wirid, berarti pian amalan pian tu diterima. Umpamanya bula pian katuju beamalan, kaya ini pian dengarnya wirid, wirid tu apa? Duduk saban Jumat itu wirid. Baibadah pina rajin, itu ngarannya disebut timbul. Tapi bila betambah kulir, kada timbul maunah. Jadi ngapa, Bu, dipelajari lagi, dangarakan, himati, maksudnya ingatakan, sakira ibadah tu bujur-bujur diterima, diingatakan, Bu. Dan lagi pula ilmu rahasia yang tidak dipelajari dari guru atau perkara yang menyalahi adat, lapang dan kelezatan ibadat. Nah, bapas kalau lapang ada waktu dan kelezatan ibadat, ngitu ngarannya itu berian Allah nang sangat besar. Hanya ada kalau sudah padahakan, Bu, nang paling beruntung dua haja, Bu. Orang alim nang mengamalkan ilmunya, orang kaya nang pamberian. Lain daripada ngitu, sia-sia berataan. Si anu ja kaya, rumahnya ikam tiga buah, kandaraannya banyak, motornya banyak, cuma kada pamberian, bulik ka kubur kada dapat ngapa-ngapa. Nah, nang paling baik tu orang kaya pamberian, orang alim nang maamal ilmunya. Si anu ikam sakulah ka mana-mana tuhuk menuntut, amun kada diamalakan, iya kada jadi ngapa-ngapa, sama ya sakulah kaya di sini. Umpama, sama pingin ibu nuntut ilmu bulik pun ke jauh-jauh ka mana-mana, amun kada diamalakan, baik pian duduk nang kaya ngini, ada amalannya tadi. Kada perlu jauh, cuma asal diamalakan. Arti diamalakan, dipakai bagamatan. Kada kawa pang bulan manyuruh mamakai tu beriatan tunggal dikitan. Dulu pian kada sambahyang, baubah manyambahyang. Dulu kada pina bawirid, ada wirid sabuting-buting barang saumur. Amun sabuting-buting ada dalam 24 jam tu, ngapa kah? Cuma kadang-kadang pian ini, Bu, ada wirid sudah, cuma kada rutin. Bisa kada rutin. Arti maksud rutin itu ngapa, Bu? Saban hari ngitu haja. Itu ngarannya rutin, ngarannya disebut istiqamah. Istiqamah kena timbul daripada karamah. Karamatnya timbul gula dintu nah. Wirid ialah, tidaklah, wirid ini tiadalah sepatutnya hamba mencari-cari dan menuntut kepada Tuhan, karena wirid itu masanya tak akan putus. Jadi wirid ini, Bu, aku ja lambatnya wirid nah kada timbul-timbul mau nah, ngitu jangan dicari, kena bila sudah sampai masanya tak akan putus, kada bepuputusan. Wirid ngitu ada haja sudah, cuma kadang-kadang disimpan. Kada usah kaya bingung pian bula, bila pian baamalan pikiran jadi lapang, baibadah rajin, ngitu berarti timbul sudah maunah. Nya bilanya pian ngerjakan kebaikan, timbul kebaikan, ngitu disebut ngarannya diterima, timbul sudah. Amun bahantap, berarti wiridnya dilurusakan lagi. Arti bahantap apa, Bu? Maksiat bertambah daripada maksiat. Contohnya bula, pian buat begawi banyak harta, baibadah kada kawa lagi. Nah, itu ngarannya maksiat bertambah maksiat. Aturannya banyak harta bertambah rajin baibadah. Kenapa? Bersyukur. Maka ujar Allah, bila bersyukur kepadaku, niscaya kutambahiakan. Nah, bilanya ingkar, ajab tu amat pedih. Bahkan pulang pula bila urang bersyukur, nikmat tu kada dicabut lagi, bahkan ditambahiakan. Tapi bila kada bersyukur, nikmat nang sudah diberikan Allah ada dicabut, diberikan kepada nang bersyukur. Nah, kita ni semuanya, Bu, dapat nikmat, 24 jam dapat nikmat. Kadang-kadang sedih, kadang-kadang gembira. Ada kalau pian di sehari-hari ini ada nang sedih, ada nang di pikiran. Kaina bila tuntung sedih, gembira ai. Sedihnya apa, Bu? Marasa mitaci kah tapi mau. Mau kapala handak tarabah-rabah sudah mikirakannya, miris pulanya. Bila sudah tuntung, gembira. Ngitu suka pula. Sama kaya bulan puasa, nah, liut dulu puasa lucut. Sudah hari buka, rami ai lagi. Hari raya itu pula gembira, makanya katanya, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Apa artinya, Bu? Allah Maha Besar, Allah Maha Besar, Allah Maha Besar, Allah Maha Besar. Itu bahasa kita. Mun kita, bahasa kita pula kada tapi merdu, coba kita nyut, Allahu Akbar. Cuma ingat hati, Allah Maha Besar, Allah Maha Besar, Allah Maha Besar. Tiada ada nang menduai kecuali Allah satu, unggul, Maha Esa, seluruh jagat raya. Itu lalu hati itu insaf. Itu bula hati daripada insaf. Makanya ulun ulang sini, Bu. Hari raya tadi kan ini termasuk hari raya kali ini masuk bula. Bagus jua pian ngapa sembahyang hadiah untuk arwah-arwah nang sudah meninggal. Ngapa semalam, Bu? Nah, semalam belum kada kawa menerangakan. Lalu di sini mun pian sembahyang hadiah dua rakaat aja. Usalli sunnatan rak'ataini lillahi ta'ala. Sembahyang sunat dua rakaat tunai karena Allah Ta'ala. Ngapa nih baca, Bu? Allahu Akbar kabira, ayat kursi, Alhaakumut takasur, qul huwallah 11 kali, ulangi kedua kalinya. Tapi Allahu Akbar kabira sekali aja langsung Allah. Sesudah salam, hadiah karena siapa nang pian kahandaki. Bapak, mama, dangsanak, nini, anak umpamanya ada. Nah, itu dia disebut ngarannya sembahyang hadiah sakali barang dalam hari raya, barang malamnya, barang bulan, aturannya itu bagus jua tabila kah. Cuma malam hari rayanya, malam hari raya itu bulan hitungannya baik dalam kubur ni mananai jua, handak minta kirimi jua bahasa kita. Minta kirimi kenapa urang dalam kubur tu hidup, bukan maninggal. Orang meninggal tu di dunia, tapi bila sudah maninggal, kala andak di dalam kubur, bahasanya hidup, makanya ditalakinakan urang. Kada sembarangan, Bu. Makanya urang alim manalakinakan sakira insaf. Mayit dapat pahala, kita nang mandangarakan insaf. Oh, bahwasanya sakalinya urang maninggal tu hidup baasa. Makanya jipan ditalakinakan urang, kaya apakah, kaya aku kena amun aku umur habis. Han, Bu, ngitu lalu tapikir, ngitu pahala pian, Bu, berlipat ganda. Han, ngitu yang dipikirakan. Ini bila kita memikirakan akhirat, hati jadi gembira. Tapi bila pian memikirakan dunia, hati jadi sedih. Kenapa jipan kaya ngitu, itihi, Bu, nah? Bila pian memikirakan akhirat, jadi pian kita gawi, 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 amun mati ngapa kada? Bukan ulun gula menyuruh kada bagawi, kada bagawi jua, tapi bila sudah imbah bagawi dalam rumah, baudu, bajikir, ngapa haja. Laki gin jua kada mau sangit. Nang sangit ngitu laki nang pian jalan-jalan. Amun pian bujur kada jalan, kada mau sangit, nang sangit ngitu nang pian jalan-jalan. Imbah pian bekerja bula, mapa, Bu, baudu atau baudu kah kada diduk, barabah kah guring kah kada kawa jua bajikir kah. Laki gin jua kada mau sangit. Sama pian laki nitu ja, baimbah bekerjanya duduk bajikir atau bajikir kada begenang berabah-rabah kah. Nang pian sangit tu pina lisur-lisur bajalanan. Nang itu nang pian sangit kebanyakannya bula. Sama kita dintu jua bula, nang pian disangiti urang tu nang lisur, kalisur jalan kemana situ kemari, mana kemana kemana kah. Nah, jadi hitungannya bula di situ bahwa disuruh bajikir dintu, Bu. Nah, jikir itu pula kada perlu umpamanya pian baudu, nang baik baudu. Cuma bila kada baudu cukup sudah. Maksudnya dikir sama duduk rata dengan duduk atau menghadap daripada kiblat. Dan lagi, Bu, wirid ini tidaklah sepatutnya hamba mencari-cari dan menuntut kepada Tuhannya, karena wirid itu, atau bila wirid buka, wirid atau warid, bila di sini warid itu ya warid bahasa kita wirid, ini bahasa Arab, Bu. Warid itu di sini masanya tak akan putus, kada bepuputusan, kena ada aja timbul. Di mana aja pian, bila pian meninggal, nah, wirid pian samalam, pahala pian samalam. Di dunia apa? Timbul maunah. Tuh, ulun ulang tadi bula. Bila kita memikirakan dunia, hati sedih. Bila memikirkan akhirat, hati gembira. Contohnya bula, bila kita mikiran apa, pikir urang. Melihat urang nukar motor, uyuh pian. Melihat urang nukar dua buah, lalu pina siup. Melihat pina banyak, bematian. Nah, sadih kalo, Bu. Aturannya ngitu jipin rajaki inya, ngitu tanggung jawabnya kina hati-hati banyak jua. Habis ai. Arti banyak, lebih banyak tanggung jawabnya daripada kita urang nang kada tapi beduit. Ya, bila banyak duit urang, mula banyak jua risikonya. Nah, banyak ilmunya, banyak, makanya urang banyak ilmu, urang paibadah, ngitu risikonya ganal jua, kabanyakannya dihiri urang jua. Pada jar pina pang dihiriakan aku ngini. Ilmu ngini lajarakan haja, cuma ngitu urang ada nang hiri, kanapa? Berarti ngitu apa? Berarti pian ada kelebihan. Ini makanya ulun ulang tadi dulu. Nang di dunia nang beruntung dua kalo, urang alim nang maamalakan ilmunya lawan urang kaya pambarian. Ngitu haja, amun lain daripada ngitu, ya sudah habis ai, arti habis. Bila sudah bulik ka alam kubur, kadada manfaatnya lagi. Amun maamalan ilmu, ya bulik ka alam kubur, dapat nah pahala samalam. Nah, pian sadakah sama ada bulan. Sadakah ni bulan semampu kita. Maksudnya apa nang kita mampu. Bila pian bepintan bemulut, diberi urang sedikit, sabar, jangan bemamaju. Si anu ja datang bemulut, nah, ka langgar urangnya tiga ikung, mambari 5.000. Lah anu, apa, Bu? Tang apa, Bu? Takakat. Jangan dipikiran kakat kadanya. Mungkin kamampuannya ngitu pang. Tapi pula mun disurungi urang kina caca. Gumbili kayu kan jangan bemamaju, nanti nya kadada barangnya. Itu contohakan aja gula. Dan lagi pulang, Bu. Wirid tadi mula. Warid itu masa tak akan putus sampai hari kiamat. Bila pian hidup sampai hari kiamat kada mau putus, ada tarus wirid itu. Jika tidak mendapat pada awalnya, awal akan didapatnya juga di akhir umur. Maksudnya bila pian baamal di awal umur kada dapat ngapa-ngapa, kada timbul-timbul, sakalinya di akhir umurnya. Arti akhir umur, bila sudah handak maninggal, bisa mati baiman, bulik ka alam kubur pulang dimasukakan Allah ke dalam surga. Berarti itu di akhir daripada umur. Jadi bila pian ada wiridan, tipe nang kaya apa ti nang bagus wirid, ulun ulang nah. Urang wirid ngitu nang bagus artinya marutinakan walaupun sedikit sampai ka mati, jangan baampihan. Walaupun sedikit pula kada perlu banyak, nang apa pian mampu. Tapi mun handak mati syahid ni semalam sudah ada wiridnya pula, qul huwallah itu 100 kali. Nah, itu di kitab ada memadahkan sudah itu, qul huwallahnya 100 kali, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz dzalimin. Itu bagus dia. Karena warid itu masanya tak akan putus. Jika tidak mendapat pada awal, awalnya, awal umurnya, Bu, akan didapatnya juga di akhir umurnya atau di akhirat, di akhirat kelak. Maka untuk jelasnya, bacalah terus, di sini sambungakan kina banyak wirid-wirid itu daripada kelebihannya yang dapat ulun sampaikan pula. Mohon maaf atas segala kekurangan. Mohon maaf atas segala kekurangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ya Allah, ya Rahman, ya Allah, ya Karim, ya Allah, ya Tuhan kami, ampunilah dosa-dosa kami, dosa ibu bapa kami. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.